נו פיין נו גוט, אונז האלט מיר דא די לעצטע פרק פון ספר שופטים, און און די אמת איז מיט די פרק גייען מיר אונז ענדיגן דא אונזער שיעור נביאים ראשונים, דאס איז יהושע שופטים שמואל מלכים, וואס מען האט אנגעהויבן דריי יאר צוריק, נאנט צו דריי יאר צוריק. און עס איז נישט פשוט, דריי יאר יעדע איינציגסטע שיעור געווען א נאכט איז געווען א שיעור, חוץ פון דינסטאג. דארף מאכן א סתימה צו די פתיחה. Exactly, מ'דארף מאכן עפעס א נאר ספר בתחילתו. געבונען אבער דא, די פרק דא איז בעצם א epilogue פון די מעשה פון פילגש בגבעה. יעצט, פילגש בגבעה, אזוי ווי מ'האט נעכטן געשמועסט, איז א civil war, וואס אין דעם שטארבן וויפיל? sixty six one hundred געשטארבן האבן מיר געשמועסט יא? ביידע זייטן. ביידע זייטן. אבער מער פון דעם און מיר זעהן so דא גייען מיר deal ן מיט די fallout דערפון. דאס איז חוץ פון די נשים וטף ובהמה רב. ואיש ישראל, יעצט פאר א second, כדי זאלסט קענען פארשטיין וואס דא גייט פאר, וואס די נושא פון די פרק איז, דארף מען געדענקן אז 600 אירע זענען אנטלאפן, זיי באהאלטן זיך אין סלע הרימון. יעצט, איש ישראל, פאר די גאנצע מלחמה האט זיך אנגעהויבן, איז איש ישראל נישט נישט ביי במצפה, right? אונז זעמיר שוין לאנג נישט אין מצפה. אונז זעמיר יעצט אין בית אל און שילה, צו בית אל און שילה זענען צוויי פלעצער, די זעלבע פלאץ, אבער נאך ווען זיי זענען געווען אין מצפה, דאס איז ווען זיי האבן אנגעהויבן די מלחמה, די גרויסע meeting וואס איז דעמאלטס געווען, ווען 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 די מען האט convened צו זען וואס מען גייט דא טון, האבן זיי דעמאלטס געשוואוירן לאמור, איש ממנו לא יתן בתו לבנימין לאשה. אונז גיימיר דא מברר זיין, עס גייט זיך אויסשטעלן אז ס'דא צוויי זאכן וואס מען האט וואס מען האט דארט געשוואוירן. Number one איז פון די כעס, פון די righteous anger וואס איז דארט פארגעגאנגען, האבן זיי, און פון די fact אז דעמאלטס האבן זיי געשיקט א delegation צו בנימין און בנימין האט rejected צו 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 prosecute ן די אנשי הגבעה, איז דעמאלטס האבן זיי געשוואוירן אז אזא מין השחתה, אזעלכע מינע שלעכטע מענטשן ווי בנימין, קען מען אונז נישט, אונז גיימער אונז גיימער נישט, כלל ישראל בעצם identified אלס א עם פון 12 שבטים, און at that moment ווען בנימין האט גענומען די זייט פון די גבעה און נישט די זייט פון אחיהם, האבן זיי זיך אפגעזאגט פון די אחווה בעצם, און וועגן דעם טאר מען זיך נישט, ס'איז כמעט דא א איסור פון לא תתחתן בם, נישט כמעט, ס'איז דא א איסור לא תתחתן בם, כלל ישראל האט self imposed א איסור לא תתחתן בם אויף די אויף שבט בנימין, און ממילא טאר מען נישט חתונה מיט שבט בנימין, און דאס איז איין וועג ווי אזוי זיי גייען נישט continue ען די רע וואס איז דא אין שבט בנימין און מ'זאל נישט perpetuate ן. איז ואיש ישראל נשבע במצפה לאמור, איש ממנו לא יתן בתו לבנימין לאשה. ויבא העם ביתו. פיין. So יעצט גייען מיר צוריק. דאס איז געווען basically, דאס איז א א throwback, ווייל ווייל דו דארפסט פארשטיין וואס דא גייט געשען, אפילו די איש ישראל נשבע במצפה איז געווען פאר די גאנצע מלחמה. יעצט ויבא העם ביתו יעצט, מצפה, יעצט ויבא העם ביתו נאך די מלחמה, וישבו שם עד הערב לפני אלהים, זענען געזעצן פאר ביי די משכן, וישאו קולם ויבכו בכי גדול, זיי האבן געפערליך געוויינט. יעצט, פארוואס האבן זיי געוויינט? איך פרעג אייך, פארוואס האבן זיי געוויינט? אה, דו וואלסט געמיינט אז זיי האבן געוויינט אז זיי האבן געהארגעט אסאך מענטשן. עס איז נישט די נקודה. איך האב אויך אזוי געמיינט, וועגן דעם האב איך זיך זייער געמוטשעט צו פארשטיין די פרק. אבער דאס איז נישט געווען די נושא. זיי האבן, זיי זענען געווען guilt free מצד די דזשיהאד וואס זיי האבן דא געהאט. די לא תחיה כל נשמה, די massacre, די genocide, by the way, genocide אין די אין די pure sense, יא דאס איז געווען א genocide. מען האט גענומען שבט בנימין און מען האט מען האט פשוט א genocide, מען האט אויסגעהארגעט גאנץ שבט בנימין מן השורש. מצד די killing האט זיי נישט געבאדערט, ווייל דאס איז געווען ריכטיג, דאס האט מען געדארפט טון, און די אייבערשטער האט זיי געזאגט זיי זאלן עס טון, no guilt, no regret. וואס יא? יעצט האבן זיי אבער גערעכנט מיט די fact אז עס איז שוין נישטא קיין 12 שבטים, און די סך הכל האט זיי געבאדערט. די fact אז אונז האבן יעצט צוגעברענגט א situation ווי ויאמרו למה ה' אלהי ישראל, די דגוש אויף אלהי ישראל, די אייבערשטער איז דאך אלהי ישראל, אלהי ישראל די collective, די union פון די 12 שבטים. למה השם אלהי ישראל עושה זאת בישראל, פאר ווי אזוי האט געקענט געשען אזא זאך? און פארוואס איז געשען אזא זאך להפקד היום מישראל שבט אחד, אז להיינט פעלן א גאנצע שבט, יעצט again, צו judicially האט מען געדארפט הרג'נען א שבט? יא! אונז האבן נישט קיין regrets אז מען האט זיי געהארגעט, נישט די בלוט באדערט מיך, וואס באדערט מיך איז די מציאות אז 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 דא פעלט א שבט, ס'פעלט אונז א האנט, ס'פעלט אונז א פיס, ס'איז אזוי ווי איינער האט א cancer דארף אפשניידן א פיס, יעצט ער האט guilt אז ער האט אפגעשניטן די פיס? האט ער regret ער האט אפגעשניטן די פיס? ניין! אבער האט pain! האט pain! ווי קען זיין אזא זאך אז איך האב געדארפט אפשניידן א פיס? פארוואס? ווי איז דא אזא madness פון א situation אז איך דארף יעצט ארום גיין אן א פיס? ויהי ממחרת וישכימו העם, און ממילא פשט איז אזוי, דאס איז געווען אויך ביי די civil war, אז יעצט civil war איז אביסל מער קאמפלעקס, אבער די reality איז אז ס'איז זייער שווער צו צו האבן א triumph אין אין א civil war, right? ווייל ווייל סוף כל סוף איז דאך דיין אייגענע מענטשן, so ווען מ'קומט אהיים פון פון א מלחמה בדרך כלל קומט מען אהיים גיבורים, מנצחים, ס'איז דא א געוויסע וועג ווי אזוי מענטשן קומען צוריק פון א מלחמה, אזוי ווי אחאב, אזוי ווי דער מלך ארם זאגט פאר אחאב, בן הדד זאגט פאר אחאב, אל יתהלל חוגר כמפתח, right? יא, אזוי, עפעס אזוי, יא. יענץ איז געווען א חוגר. נאכאמאל, אונז זעמיר עס אין די מלחמות אין שמואל, איז דא די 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 הכה דוד באלפיו, הכה שאול באלפיו ודוד ברבבותיו, אבער דא איז דא א שיינע פסוק, סתם יעצט יעצט דארף איך עס שוין טרעפן. וואס זאגסטו דארט? דא איז עס. אל יתהלל מלך ישראל האט געזאגט אל יתהלל אל יתהלל חוגר כמפתח יא אל יתהלל חוגר כמפתח anyway יעצט ווען איינער קומט צוריק פון מלחמה איז דא א געוויסע mood א געוויסע מצב דא איז נישט דא דאס דא איז די situation איז זייער painful ויהי ממחרת וישכימו העם ויבנו שם מזבח ויעלו עולות שלמים זיי האבן געברענגט עולות שלמים דאס איז א וועג פון נתרצה ווערן צום אייבערשטן צו דאווענען ס'איז אן expression פון אונז האבן נישט קיין victory דא, נישטא קיין victory, נישטא קיין parade basically, נישטא קיין parade. וואס איז יא דא איז דא עולת שלמים, אונז האבן פרובירט צו טון די ריכטיגע זאך, א שלמים איז מתים שלום בין ישראל לאביהם שבשמים, עפעס וויל מען דא clarity אויף די situation. פיין. און יעצט, ס'איז נישטא קיין solution צו די פראבלעם, פארקערט, זיי רעכענען מיט די fact אז ס'איז א given אז ס'איז נפקד געווארן א שבט מישראל. ויאמרו בני ישראל. איז די בני ישראל האבן יעצט געפרעגט אזוי, מי אשר לא עלה בקהל מכל שבטי ישראל אל ה'? איז געווען איינער וואס איז נישט ארויפגעקומען מכל ישראל צו די מלחמה? אל ה' by the way, אל ה'. אינטערעסאנט. meaning, זיי ווילן וויסן צו עס איז געווען איינער וואס איז נישט געקומען צו די מלחמה. מי אשר לא עלה בקהל מכל שבטי ישראל אל ה'. כי השבועה הגדולה היתה, לאשר לא יעלה אל ה' המצפה לאמר מות יומת. so, ס'איז געווען א שבועה, ס'איז געווען נאך א שבועה, ס'איז געווען צוויי שבועות. שבועה number one, anyone וואס איז דא איינגעזאמלט, וואס דאס איז בעצם גאנץ כלל ישראל, איז לא תתחתן בם מיט שבט בנימין. דאס איז נאך פאר מ'האט אויסגעהארגעט בנימין, דאס איז נאך ווען ס'איז געווען פרויען אין בנימין, right? יעצט איז עס נישט נוגע, ס'איז נישטא קיין פרויען אין בנימין. אבער דעמאלטס האבן זיי געהאט א ענין לויט אז אז מ'גייט זיך נישט מתחתן זיין בנימין, מ'גייט נישט געבן אונזערע טעכטער צו בנימין, ווייל אונזערע זין איז נישט א issue צו געבן צו טעכטער פון בנימין, ווייל דאס perpetuate נישט שבט בנימין. וואס גייט יא perpetuate ן שבט בנימין איז אויב מ'געבט אונזערע טעכטער צו מענער פון שבט בנימין, און דאס האבן מיר געמאכט א שבועה אז אונז גיימיר דאס נישט טון. שבועה number one. שבועה number two איז אז anyone וואס קומט נישט יעצט פאר די holy war קעגן שבט בנימין גייט מען הרג'נען. okay. וואס איז דאס א נייע war? ניין ניין ניין, דאס זענען צוויי שבועות וואס כלל ישראל האט געמאכט אין מצפה, אונז זעמיר יעצט אין בית אל, וואס האבן געמאכט אין מצפה, דאס זענען די צוויי שבועות. so יעצט ס' sound. וועגן דעם זאג איך אז זיי האבן נישט דא קיין regret וועגן די בלוט וואס זיי האבן דא געגאסן, ווייל זיי גייען דא יעצט, יא אייביג נאך א מלחמה, after the dust settles, דעמאלטס מאכט מען investigations, right? און investigative reports, דארט איז דא א court martial, יא, ס'דא כל מיני זאכן וואס מען טוט. so דא, מ'האט געענדיגט די מלחמה, יעצט גייען מיר זען, okay, וואס זענען די loose ends וואס מ'דארף אויפקלערן נאך די מלחמה. יעצט, איינער, יעצט, מ'האט באוויינט וואס איז געווען פריער, דאס ליגט אויף די conscience פון יעדעם איינעם אז למעשה נפקד שבט מישראל למה השם איז געווען אזא situation ווי כלל ישראל גייט יעצט ארום אן א פיס, דאס איז איין זאך וואס זיצט אויף יעדעמ'ס conscience, אבער מצד אויפקלינען די loose ends איז דא יעצט א שאלה. ס'איז געווען א שבועה אז דער וואס גייט נישט קומען אין מלחמה גייט מען מסדר זיין. נו נו, איז לאמיר זען. איז געווען איינער וואס איז נישט אנגעקומען. איך האלט נישט אז דאס איז א פתרון. ניין, דאס איז נישט קיין פתרון. דאס איז נאך א נאך די 600 מענטשן זיצן דארט אונז גיימיר deal ן מיט זיי באלד. נאכאמאל, יעצט איז נישטא וואס צו טון מיט די 600 מענטשן. די 600 מענטשן, נישטא קיין ברירה, וואס גייסטו טון מיט זיי? ניין, די 600 מענטשן זענען סאלדאטן פון שבט בנימין. ניין, אונז רעדן מיר צו ס'איז דא anyone פון כלל ישראל וואס האט לכתחילה אין מצפה נישט גע join ט די war. יעצט, איך האלט נישט אז דאס איז א פאטענט, איך האלט די פאטענט, די אסימון גייט פאלן אין א מינוט, אז דאס איז א perfect solution. אבער לכתחילה מיין איך אז אונז זוכן מיר יעצט דא מענטשן, ווייל, פארוואס, פארוואס מיין איך אזוי? ווייל, וואס איז די solution? ניין! ניין! לא יעלה על הדעת! נישטא קיין היתר פאר די שבועה. נישטא קיין היתר פאר די שבועה. מצד יעדע הלכה'דיגע סיבה וואלט יא געדארפט זיין א היתר פאר די שבועה. וואס? יא, אבער מצד, מצד, מצד די יעדע הלכה'דיגע whatever וואלט יא געדארפט זיין, על דעת רבים לצורך מצוה איז דא. ס'איז דא, ס'איז דא כל מיני סיבות היתרים וואס מ'האט יא געקענט, לכאורה די ווארט דא איז ווייל ס'איז געווען ממש ווי א חרם. ס'איז געווען אזוי ווי א חרם, אונז האבן געזען ביי יריחו אז מ'מאכט נישט קיין היתרים אויף די זאכן, די זאכן זענען זענען חרם, דאס איז עד הסוף, און דאס טשעפעט מען נישט. די צווייטע שבועה גייט מען יעצט enforce ן. so אונז האבן דא, גיימיר זען, איז דא anyone וואס האט נישט גע join ט, און די אמת איז, פארוואס מות יומת? מות יומת ווייל די ווייסט solidarity מיט מיט די גבעה. אזוי ווי שבט בנימין, פארוואס הרג'ט מען שבט בנימין? ווייל זיי האבן געוויסע solidarity מיט די אנשי הגבעה. איז anyone פון כלל ישראל וואס ווייסט solidarity מיט שבט בנימין האט גענומען די שונאים זייט, קומט אים די זעלבע treatment לא תחיה כל נשמה. קומט די די גאנצע treatment וואס קומט פאר די אנשי הגבעה און by extension צו שבט בנימין, גייט קומען by extension צו anyone וואס איז נישט אנגעקומען אל השם במצפה. און ביי דאס אל השם במצפה. יא ווייל דאס איז נישט קיין, די מלחמה איז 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 א ריכטיגע מלחמה מצד אורים ותומים, מצד משפט, מצד דין, און דעם איז נישט דא, און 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 וועגן דעם איינער וואס קומט נישט דא ארויס קומט צו שטארבן. און וועגן דעם, די ס'איז א שבועה לפני השם, יא ס'איז ס'איז ס'האט יענע weight. anyway. וינחמו בני ישראל אל בנימין אחיו. און די גאנצע conversation איז כלל ישראל טראכט, וואס קען מען דא טון פאר בנימין אחיו? דא איז בנימין אחיו, right? בנימין, ס'טוישט זיך די גאנצע צייט ווער איז די אחיו. ווייל כלל ישראל זענען אחים איינער פארן צווייטן, בנימין איז א אח פון די אנשי הגבעה, אין אנהייב פון די מעשה, און יעצט ווען מ'איז צוריק געקומען, היות כלל ישראל טוט יעצט וויי די situation פון שבט בנימין, איז יעצט פלוצלינג שבט בנימין געווארן אחיו פון כלל ישראל. okay. ויאמרו נגדע היום, נגדע, נגדע מיינט אפגעהאקט, ס'איז אפגעהאקט געווארן היינט א שבט אחד מישראל. מה נעשה להם לנותרים לנשים? וואס קען מען possibly טון פאר די נותרים? ואנחנו נשבענו בהשם, לבלתי תעשה להם לנותרים לנשים. אונז האבן דאך געמאכט א שבועה, און די שבועה קען מען נישט מתיר זיין, אזוי ווי די גבעונים, בקיצור, וואס? די נשים האבן אויסגעהארגעט. ווען ס'וואלט געווען נשים וואלטן זיי געקענט חתונה האבן מיטן צווייטן. ס'איז נישטא קיין נשים. בנימין האבן אויסגעהארגעט אנשים נשים וטף. ס'איז איבערגעבליבן 600 בחורים אין סלע הרימון. that's it. זה מה יש. איז די 600 בחורים זענען single און זיי האבן נישט פון וואו צו נעמען פרויען. ווייל כלל ישראל האט געמאכט א שבועה זיי קענען נישט געבן. כלל ישראל האט געמאכט א שבועה קען מען נישט געבן. איז יעצט what you gonna do? זיי גייען ווערן אלטע בחורים, זיי גייען שטארבן. that's it. ס'גייט זיך ענדיגן די מעשה. נגדע היום, היינט, ווייל היינט איז שוין נישטא וואס צו טון. so פון יעצט איז א ticking time bomb און that's it, it's over. ויאמרו, מי אחד משבטי ישראל אשר לא עלה אל השם המצפה? והנה, לא בא איש אל המחנה מיבש גלעד, אל הקהל. so דאס איז נישט געשען היינט. איך מיין דאס איז נישט געשען היינט. ווייל פארוואס? ווייל ויתפקד העם, והנה אין שם איש מיושבי יושבי גלעד. so, די שאלה דא איז אזוי. so, I don't know, איך קען go either way. so לאמיר זאגן, איך resist זאגן אז זענען אויפגעקומען, לאמיך לערנען נאך צוויי פסוקים און נאכדעם וועל איך ענק share ן מיט ענק מיינע מחשבות. פיין. so זיי מאכן דא אן investigation. זיי זענען אנטלאפן. יא אבער יעצט, meaning to say אויב אויב דו האלסט ניין ניין ניין, איין מינוט איין מינוט איין מינוט, דאס איז זיי האבן געענדיגט די מלחמה, די מלחמה איז over. זיי האבן אויסגעשחט'ן בנימין, בנימין איז no more א ענין. יעצט איז דא 600 מענטשן. די 600 מענטשן fight ן שוין נישט, זיי זענען זיי זענען ערגעץ באהאלטן. כלל ישראל מאכט יעצט א חשבון אז נגדע היום שבט מישראל. מ'גייט זיי שוין נישט הרג'נען. יעצט ווייל ס'דא דא כאילו נאך א משמעות, זיי זיי פארשטיין אז אויסהרג'נען א גאנצע שבט דאס איז שוין, meaning אזוי, מ'קען אויסהרג'נען individuals קען מען יעדעם אויסהרג'נען. יעצט אפילו דו גייסט אויסהרג'נען יעדעם individually גייט איבערבלייבן survivors, און די survivors זאלן ווייטער ממשיך זיין די שבט אזוי די שבט וועט אנגיין. meaning איינמאל דו האסט געוואנען די מלחמה בעצם און דו האסט צוגעקומען צו די תכלית וואס דו האסט געדארפט צוקומען, איז יעצט finished. זיי האבן נישט געמאכט קיין שבועה אז זיי גייען הרג'נען יעדעם איינעם פון שבט בנימין. עס איז קיינמאל נישט געווען, עס איז נישט געווען אזא שבועה, זיי האבן נאר פאר'פסק'נט אז יעדער איינער וואס fight, און גאנץ שבט בנימין אפילו נישט וואס fight, יעדער איינער אלע שטעט by extension, איז דא א לא תחיה כל נשמה. אבער ס'איז נישט געווען א שבועה אז זיי גייען אזוי טון. די fact אז זיי האבן געמאכט א שבועה מ'זאל נישט חתונה האבן מיט זיי זיי האבן עס טון ס'איז דא. ניין זיי האבן געמאכט די שבועה נאך פאר. ניין די שבועה איז געווען פארדעם. זיי האבן נישט געוואוסט אז זיי גייען אויסהרג'נען יעדעם איינעם עס גייט זיין אזוי effective. יעצט יעצט איז אזוי. אין דעם איז די שבועה נאך געווען פאר די מלחמה בכלל, right? נאך נישט דא קיין מלחמה, יעצט, פיין, איז יעצט, פיין, לאמיר דא פארשטיין וואס די situation איז געווען. ס'איז געווען א שבועה, קיינער טאר נישט חתונה מיט בנימין, דאס איז געווען נאך פאר מ'האט declared war. דאס איז געווען ווען בנימין האט refused איבערצוגעבן די אנשי הגבעה. נאכדעם איז האט מען דא גענומען א count פון יעדער איינער וואס איז דא און מ'האט געזאגט דער וואס קומט נישט גייט מען הרג'נען. יעצט, fast forward, מ'האט געמאכט די מלחמה מ'קומט צוריק, ס'דא 600 מענטשן און נישט דא וואס צו טון מיט זיי. און ממילא וועגן אונזער שבועה, ווייל ווען נישט וואלט איך געקענט זיי געבן אונזער טעכטער און אזוי וואלט נישט אויסגעמעקט געווארן א שבט, וועגן אונזער שבועה גייט אויסגעמעקט ווערן א שבט מישראל און איי קענט דו עניטינג אבאוט איט, ווייל ס'איז א שבועה לפני השם. און גאנץ כלל ישראל איז צוזאמען אין די שבועה, ס'איז עכט נישט דא דער וואס ווער זאל מתיר זיין, right? ווייל דו האסט געמאכט א שבועה קען איך דיך מתיר זיין. לאמיר זאגן אפילו דו האסט געמאכט א שבועה על דעת הרבים, און פאר איך האב א היתר עס מתיר צו זיין. אבער איך קען עס נישט מתיר זיין, ווייל איך בין part פון די זעלבע זאך ווי דו ביסט part. יא, ס'איז אין חבוש מתיר את בית האסורים. קיינער קען נישט דא מתיר זיין ווייל יעדער איינער איז involved. איז האט מען דא געזוכט ווער איז דא נישט part פון די שבועה. so, יבש גלעד איז נישט דארט געווען. יבש גלעד איז נישט דארט געווען, זאגט דיך דאס צוויי זאכן. זענען זיי נישט, זענען זיי, אזוי, זענען נישט bound ביי שבועה two, אבער מצד שבועה one דארף מען זיי הרג'נען. און די פאטענט איז אז איינס גייט serve ן פאר די צווייטע, מען וועט אויסהרג'נען די מענער, מען וועט נעמען די פרויען, די פרויען און דאס. ס'דא א קלארע parallel צו די וואכעדיגע פרשה, די וואכעדיגע פרשה איז די זעלבע זאך ביי בנות מדין, דאס אז אז מ'האט געהארגעט די מענער מיט אלע פרויען וואס ידעו משכב זכר, און אלע פרויען וואס לא ידעו משכב זכר, זיי זיי האט מען געלאזט לעבן, די וואכעדיגע פרשה און דארט, ס'איז ממש די זעלבע זאך, anyway, וואס געבט דיך כל מיני מחשבות, אבער לאמיר לאמיר עס אנהאלטן, לאמיר זען דאס, און נאכדעם וועלן מיר, וישלח שם העדה שנים עשר אלף איש מבני החיל, מ'האט דארט געשיקט א special force פון 12,000 סאלדאטן, ויצוו אותם, ניין ס'שטייט נישט אז ס'איז special force, נאר בני החיל מיינט נישט די בעסטע, ס'שטייט נישט בחור, okay, ויצוו אותם לאמור, לכו והכיתם את יושבי יבש גלעד לפי חרב, והנשים והטף, הרג'ע יעדעם איינעם. וזה הדבר אשר תעשו, איז אזוי, כל זכר, וכל אשה יודעת משכב זכר תחרימו. so יעדע זכר און יעדע פרוי, יעדע חתונה געהאטע פרוי, מען הרג'נען. וימצאו מיושבי גלעד ארבע מאות נערה בתולה אשר לא ידעה איש למשכב זכר. ס'איז געווען דארט 400 מיידלעך אין יבש גלעד וואס לא ידעו משכב זכר, ויבאו אותם אל מחנה שילה אשר בארץ כנען. so מ'דארף פארשטיין וואס איז דא געשען. וועגן דעם זאג איך אז דו זאלסט טראכטן צו דאס איז א solution פאר יענע פראבלעם. ווייל די solution פון איין genocide איז צו מאכן נאך א genocide איז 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 ס'קען נישט זיין. right? אה, so ס'מוז זיין. פשט איז אזוי, אפילו לאמיר זאגן דו האסט א ערך אז לא אז אז לא ימחה שבט מישראל, אבער דאס געבט דיך נישט קיין היתר צו מאכן צו הרג'נען קינדער. meaning לא ימחה שבט מישראל איז א וויכטיגע זאך, אבער וועגן דעם גייסטו יעצט הרג'נען קינדער מיט דאס וואס דו וואלסט otherwise נישט געטון? כ'וועל זאגן וואס די פראבלעם דא. I'm tripping over my own thoughts ווייל כ'וויל נישט זאגן וואס bother ט מיך אין די פרק דערווייל. וואס bother ט מיך דא איז אז ס' sound ט, אויב דו ליינסט די מעשה אזוי sound ט אזוי, זיי זיי האבן געענדיגט די מלחמה און זיי האבן אזא אזא anti climax, right? זיי האבן אזוי ווי א reckoning, נאכדעם וואס די בלוט פון קאפ איז אראפ, יעצט איז דא א געוויסע clarity, ווייל יעצט איז שוין נישט דא די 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 hormones וואס בוזשעוועט פאר א מלחמה אז מען דארף גיין הרג'נען און רצח'נען, דאס איז שוין אראפ, פיין, און יעצט, יעדער איז שוין געשטארבן, low pressure, יעצט, okay, למעשה מען האט דא געבאטשט אפ, וואס זאל מען טון? מען האט אויסגעמעקט א שבט, מען האט געהארגעט א bunch מענטשן, יעדער איז sad, יעדער איז אנגעבאדאעסט, וואס גייט מען טון? איז די solution פאר דעם איז צו מאכן נאך א genocide, און מיט דעם מאכן עפעס א פאטענט צו ראטעווען די שבועה. דאס איז זייער נישט געשמאק צו זאגן, although דאס איז למעשה וואס איז געשען. וועגן דעם מיין איך אז זיי האבן נישט קיין guilt וואס זיי האבן געהארגעט מענטשן, זיי האלטן ס'איז ריכטיג, און פארקערט, און אויב מען גייט מברר זיין ובערת הרע מקרבך, גייט מען ובערת הרע מקרבך עד הסוף, וועגן דעם אנשי יבש גלעד קומט באמת, ס'קען זיין אז דאס איז discovered אין א court martial, פשט איז אזוי, דא איז דא א court martial, צוויי independent situations, אויף כלל ישראל'ס conscience זיצט די גאנצע צייט אז למעשה ס'איז צוגעקומען א situation אז נפקד שבט מישראל. on the other hand, אונז דארף מיר יעצט דא מברר זיין אז למעשה דא דא ס'איז ס'איז געווען א שבועה אז דער וואס קומט נישט גייט מען הרג'נען. כלל ישראל האט גע fight די מלחמה פון איבעראל מיר געקומען חוץ פון יבש גלעד. איז אויב אזוי יבש גלעד מות יומת. ס'איז דא איין קשיא דא אבער. נו? פארוואס קומט מער מיתה פאר די קינדער פון יבש גלעד ווי די 600 מענטשן וואס זענען געבליבן פון בנימין? ניין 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 ניין. די מענ די קינדער פון יבש גלעד זיי קומט מיתה ווייל זיי זענען זיי זענען געווען זיי זיי האבן זיי זיי האבן, כ'פארשטיי וואס דו פרעגסט. די מענטשן זענען דאך געווען אין מלחמה אליינס, זיי האבן דאך געקומען מלחמה האלטן מיט מיט די אידן, די 600 מענטשן זענען דאך זיכער ערגער ווי די קינדער. זיי זענען נישט ערגער ווי, אין א וועג זענען זיי נישט ערגער ווי די קינדער, ווייל זיי זענען בשבט בנימין, זיי זענען די זאך אליין. זיי זענען שבט בנימין, און שבט בנימין האט באקומען די treatment וואס זיי האבן געדארפט באקומען, און finish, שבט בנימין האט באקומען די full treatment. דאס אז ס'איז דא survivors, פיין, survivors איז א given, יעדע מלחמה, קיין מלחמה איז נישט assumed אז אז דו דארפסט, עס דארף זיין ביז די לעצטע מענטש. so ס'קען בלייבן survivors. די שבט בנימין האבן באקומען וואס זיי באקומען. יעצט יבש גלעד, יבש גלעד האט גארנישט באקומען, זיי האבן נישט באקומען, למעשה יבש גלעד האט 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 identified מיט בנימין. און און they're getting away, און ס'איז געווען א שבועה אז איינער וואס גייט identify ען בנימין גייט באקומען די treatment וואס בנימין באקומט. so זיי קומט מיתה. יעדעם איינעם. נאר די די בתולות, אשר יעצט די שאלה איז פארוואס די פארוואס די די בתולות שלא ידעו משכב זכר, פארוואס זיי זענען נישט included. דאס קען זיין פאר די פ ווייל מען וויל נישט הרג'נען א שבט. נאר פאר דעם קען זיין האבן זיי געלאזט די קינד לעבן. די די חלק צוקומט שפעטער. right. יבש גלעד איז לעבן בנימין? ס'איז אלץ לעבן בנימין. יבש גלעד איז אריבער די ירדן. so יבש גלעד. יא אבער זיי זענען זיי. so יבש גלעד איז מנשה. so ס'איז מנשה און דאס איז בנימין. מ'וועט שוין זען א מינוט. so יבש גלעד זענען פראבלעמאטישע מענטשן. זיי קומען ארויף, לאמיר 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 גיין מיט די מעשה. so okay. דא איז דא צוויי שבועות, און די פאטענט דא איז געווען אז ס'איז נישט געווען קיין עצה, למעשה איז זיי איינגעפאלן אז איין פראבלעם גייט solve ן די אנדערע פראבלעם, מיט דעם אז מ'גייט הרג'נען די, פשט איז אזוי, וואס איז די עומק פון די שבועה? די שבועה איז נישט אז טעכטער פון כלל ישראל גייען נישט חתונה האבן מיט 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 שבט בנימין, דאס איז נישט די שבועה, די שבועה איז אז די טאטעס, יא דאס איז חיתון איז מיט א טאטע נישט מיט די קינדער, right? חתונות מיינט איך בין זיך מתחתן מיט דיך, מיינט איך האב חתונה געהאט מיט דיין טאכטער, איז נישט איך האב זיך מתחתן געווען מיט דיין טאכטער, איך האב זיך מתחתן געווען מיט דיך, יא? פיין. ויתחתן שלמה את פרעה, שטייט נישט את בת פרעה. יעצט איז אזוי. so די שבועה געווען אויף די טאטעס, את בתי נתתי לאשה הזאת, אז איך גיי נישט געבן מיין טאכטער פאר שבט בנימין. יעצט אויב מ'נעמט ארויס די טאטעס פון די equation, נישטא קיין טאטעס, איז דא טעכטער. איז די טעכטער, די טעכטער זענען קטנות, זיי האבן קיינמאל נישט געמאכט קיין שבועה, זיי זענען נישט חייב אין קיין שבועה, זיי זענען נישט, און by the way זענען נישט דארט געווען. so די טאטעס, פשט אזוי, מען קען נישט בעטן די טאטעס זאלן provide ן די טעכטער, right? ווייל די אמת איז, you know what? לאמיר זאגן כלל ישראל קומט אויס יבש גלעד און זיי זאגן פאר די טאטעס עטס זענטס דאך נישט געווען, ממילא געב די טעכטער. די פראבלעם איז, די רגע דו הייבסט אן די קעמפ זאגסט עטס זענט נישט געווען, זאגט ער זענען בני מוות. איז ווען זענען בני מוות איז גאטע take איין זאך אויף אמאל. די fact אז זיי זענען נישט געווען קומט זיך זיי מיתה ווייל זיי זענען רע. זיי זענען רע ווייל זיי זענען ווייל די fact אז זיי they didn't stand המרחם על אכזרים סופו להחזיר על רחמנים און אויב מ'גייט דא מאכן ובערת הרע מקרבך it's gonna be all the way. יעצט איינמאל you take them out of the way, מ'נעמט זייערע טעכטער און finish, האסט א solution. די איינציגסטע פראבלעם איז אז דאס האט נאר גע solve ט 400 פון די 600. so 400 פון די 600 האבן מיר געטראפן שידוכים. וואס איז געבליבן 200? וואס טוט מען מיט זיי? וישלחו. ניין, די שאלה איז. ניין, ווייל 400 איז נאר 400. און נאכאמאל, מען דארף יעדעם איינעם דא, right? ווייל ס'איז א tiny tiny number, למעשה זיי האבן survive ט, און אונז האמיר דאך דא א ענין אז אויב מען קען salvage ן אז ס'זאל נישט אויסגעמעקט ווערן א שבט, ווייל again אסאך יחידים שלעכטע מענטשן איז געקומען זאלן אויסגעמעקט ווערן, אבער א שבט מישראל וואס די אייבערשטער איז נישט דא קיין השראת השכינה אן די 12 שבטים, די אייבערשטער איז אלהי ישראל, right? די אייבערשטער איז נישט אלהי יהודה אלהי ראובן אלהי שמעון, און אויב ס'פעלט בנימין איז בעצם אין א געוויסע וועג איז די אייבערשטער שוין נישט אלהי ישראל. ס'איז א גרויסע פראבלעם. ס'איז מצד די גאנצע relation מיט די אייבערשטער מיט יעקב אבינו, ויהי בני יעקב שנים עשר, דאס איז א גרויסע פראבלעם. איך ווייס נישט, נאכאמאל, פארשטייט זיך אונז גיימיר אייביג זאגן אז די 600 מענטשן האבן געדארפט survive ן אין א וועלט פון post. אבער בעצם ניין, ס'איז 600 מענטשן. יעצט. וישלחו כל העדה וידברו בני בנימין אשר בסלע רימון ויקראו להם לשלום. פיין, איז יעצט אז מ'האט דא געטראפן, יעצט בני בנימין זיצן דארט באהאלטן אין א לאך, און זיי, יא, they are waiting the worst, און זיי האלטן זיך דעמאלטס אז זיי קענען ווייטער אזוי ארומלויפן, ווייל זיי זענען שוין נישט בעצם א army, זיי זענען יעצט, זיי זענען יעצט fugitives, יא, און זיי קענען, זיי גייען לויפן. so מ'האט זיי געשיקט א א שליחות לשלום, יא, ויקראו להם שלום. אה! ס'קומט א שלום, איז וישב בנימין בית ההיא ויתנו להם אנשים אשר חיו מנשי יבש גלעד, ולא מצאו להם כן, זיי האבן נישט געטראפן די ריכטיגע amount, ס'איז נישט געווען, ס'איז נישט געווען גענוג. והעם נחם לבנימין, און די עולם, און די עם, איז נחם לבנימין, meaning ס'איז א געוויסע חרטה, איך ווייס נישט צו ס'מיינט א חרטה וואס מ'האט געטון, אבער ס'האט וויי געטון אויף די fact, right? meaning ס'איז א horrible situation, כי עשה השם פרץ בשבטי ישראל, ווייל דא איז דא א א איז דא א crisis, right? ס'איז דא א ס'איז דא א crisis בשבטי ישראל בעצם, אז ס'איז דא א שבט וואס וואס איז withering, withering away. ויאמרו זקני העדה, so מ'האט געמאכט נאך א meeting, יא so מ'האט געהאט די ערשטע meeting, און אין די ערשטע meeting האט מען געפרעגט וואס קען מען טון, און די מסקנא איז געווען מ'קען גארנישט טון. ווייל ווייל ס'דא א שבועה און יעדער איינער האט געשוואוירן קען מען גארנישט טון. ביז ס'איז איינגעפאלן די patent. די patent האט גע solve ט 400 פון 600. האט מען געמאכט נאך א meeting. מה נעשה לנשאים ונשים כי נשבו בנימין איש, איז שוין נישטא קיין פרויען. בנימין האט נישט זייער אייגענע פרויען. ויאמרו ירושת פליטה לבנימין. meaning כאילו די bumper sticker פון די פון די פון די פלאקאטן פון די meeting איז געווען ירושת פליטה לבנימין אז מען דארף דאגה'ן עס זאל זיין א שארית הפליטה, ירושה איז בעצם אפילו די זעלבע אויס ווי שארית, ניין? אן די אלף. יא, ירושת פליטה לבנימין, זאל בלייבן א ירושה, א פליטה פאר בנימין. און אזוי ולא ימחה שבט מישראל. אבער, again, ואנחנו לא נוכל לתת להם נשים מבנותינו כי נשבו בני ישראל לאמר, אז אלע בני ישראל, by the way אלע בני ישראל bar none, ווייל יבש גלעד איז not a thing anymore, so, ווייל נשבו בני ישראל לאמר ארור נותן אשה לבנימין. so again, די meeting דא איז, די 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 קול קורא פון די meeting איז ירושת פליטה לבנימין. דאס איז די קול קורא, די mood איז כי נחם אל העם, ווייל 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 כי פרץ השם בשבטי ישראל. so אונז ווייסן מיר די mission statement פון די meeting, מען ווייסט די mood פון די meeting, אבער מען ווייסט די פראבלעם פון די meeting איז אז ס'איז נישטא קיין solution. פארוואס? כי נשבו. דא איז צוגעקומען עפעס א ארור דא וואס האט מען נישט געזען פריער. דאס איז די ארור וואס איז געווען originally. ווי ס'איז איך בין גערעכט, ס'איז נישט געשטאנען אבער וועגן דעם האט יעדער איינער מורא. ס'איז דא א פראבלעם. לאמיר זאגן אז כלל ישראל זאגט you know what let's do it anyway. ניין ניין נישט דא let's do it anyway ווייל ס'איז ארור, ס'איז א חרם. ס'איז ממש געפערליך, so מ'קען גארנישט טון. ויאמרו. איז דא איז מיר אויפגעקומען מיט א wacky patent. און דאס איז ממש, דא זעסטו ווי desperate זיי זענען. און די patent דא איז kidnap ן. ווייל, so די logic דא איז אזוי. ס'איז געווען א שבועה, הער, ס'איז געווען א שבועה אז אונז גיימיר נישט געבן אונזער טעכטער. אבער די בני בנימין האבן קיינמאל נישט געמאכט קיין שבועה. so legally, what's stopping them פון גיין נעמען פרויען? איין מינוט, די irony איז איז אזוי איז אזוי איז אזוי פילגש בגבעה, right? ווייל די, וואס איז די מעשה פילגש בגבעה? אז נישט נאר איין מלך וואס איז כדי ישבנו ויעשה, אז whenever they try fixing a problem they create a bigger problem, right? דאס איז ממש די theme פון פילגש בגבעה. למשל דא, יא, מען האט געזוכט צו solve ן איין פראבלעם פון די בנות בנימין, האט מען געמאכט נאך א פראבלעם און דאס איז געווען א genocide number two. ס'איז דא genocide one און ס'איז דא genocide two. Right? די solution צו א פראבלעם פון די מח שבט מישראל איז געווען genocide. זייט ווען אין די וועלט איז genocide א solution? חוץ פון די final solution, יא? איז נישט היינט געדאכט. איז נישט קיינמאל געדאכט. Right? אבער ווען איז genocide א solution? Genocide איז א פראבלעם. נאר אין פילגש בגבעה איז genocide א solution. יעצט, genocide איז solution number one, אבער ס'האט נישט געהאלפן די גאנצע פראבלעם. So solution number two איז איז kidnap ן פרויען, וואס די גאנצע מעשה פון פילגש בגבעה איז ווייל שבט בנימין האט kidnapped א פרוי. יא, so איז יעצט ס'איז א full circle. דאס איז אזוי, איך ווייס נישט וואס צו מאכן דערפון. אבער דאס איז פילגש בגבעה, hashtag פילגש בגבעה. Right, so גראדע דאס גייט דאס גייט דאס גייט ארויפקומען דא, so לאמיר זען. ויאמרו. ווער זענען די ווער זענען די בנות שילה? וואס מאכן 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 גרים? ערשטנס נישט אין דיין קאנטראל. ווער זענען די בנות שילה? און מסתם אויכעט. אויכעט, איך ווייס נישט צו דאס איז א solution. פשוט אזוי, איך ברענג, אויב די גאנצע נקודה איז אלס די fact אז די אייבערשטער איז אלהי ישראל, און די solution איז אריינברענגען גוים, איז נישט קיין solution. ווער זענען די בנות שילה? ווי באלאנגען זיי צו? וואס זענען זיי? אה, איין מינוט. ויאמרו, הנה חג השם בשילה מימים ימימה. ס'איז דא איינמאל א יאר איז דא א חג. וועלכע חג? Any חג. אדער סוכות, סוכות איז חג סתם. אדער ס'איז דא עפעס א חג. ס'איז דא א חג אין שילה. איינמאל א יאר איז דא עפעס א festival אין שילה. ביי די משכן. אשר מצפון, יעצט ווי איז שילה? דאס איז א אינטערעסאנטע פסוק. So, ס' sound ווי דא רעדן די בני ישראל רעדן צו די בני בנימין. און די בני בנימין זענען בחורים. So ס'מוז נישט זיין זיי זענען אמאל געווען אין שילה. און דא מוז מען זיי געבן exact instructions פונקטליך ווי צו גיין. און by the way, איך ווייס נישט וויפיל מאל אין תנך ס'איז דא אזעלכע פונקטליכע instructions אנצוקומען צו א פלאץ. און דאס איז אזוי, הנה חג השם בשילה מימים ימימה. ווי איז איז אזוי. אשר מצפון לבית אל, ס'איז north פון בית אל. מזרח השמש למסילה העולה מבית אל שכמה, ס'איז אויף די east פון די road וואס גייט פון בית אל צו שכם, און מנגב ללבונה אין south פון לבונה. יא, לבונה ווייסט יעדער איינער הייסט היינט ווען מ'פארט קיין שכם איז פארט מען אדורך חווארא. יא, וואס מיינט חווארא אין אראמיש? וואס מיינט וואס מיינט חיוואר? יא, חיוואר איז ווייס, דאס איז לבונה. Right? So, דאס איז south פון חווארא. יא, און דו גייסט אראפ די ששים, די ששים איז די מסילה אויס ביי ביי זיי, און so, איז אזוי, דאס איז אויף די east פון די road וואס גייט ארויף פון די road, south פון לבונה, north פון בית אל, דארט איז שילה. So זיי געבן אים פונקטליכע coordinates ווי אנצוקומען צו שילה, און דארט איז דא, יעצט ווייל די מפרשים אלע מוטשענען זיך, דו דארפסט געבן directions פאר א איד ווי צו גיין צו שילה, די משכן איז דארט פאר עמיצער, יעדער ווייסט ווי שילה איז. קיין, נאר די אמת איז, גערעכט, אידן ווייסן, אבער מען רעדט דא, מען רעדט דא צו א מענטש, און מען רעדט דא פון זייער א האקעלע נושא, so מען קען באשטיין, you don't want them to get to the wrong place און ס'גייט דא ווערן chaos. So מען וויל דא organize ן. מען target דא ריסים. ס'דא מיידלעך דא וואס טאנצן ביי די festivals, ווי יעדע festival. זיי זענען פון גאנץ כלל ישראל, קען זיין primarily, by the way גאנץ מסתם primarily פון שבט אפרים, ווייל שילה איז אין אפרים, so די פרויען זענען, די מיידלעך זענען מסתם ארטיגע מיידלעך. איז by the way סתם אזוי, עס גייט אויסקומען אז די מיידלעך פון בנימין זענען געקומען פון מנשה און אפרים. דאס איז אינטערעסאנטע זאך. Anyway, איז איז אזוי, ויצו את בני בנימין לאמור לכו וערפתם בכרמים, גיי ambush אין די vineyards אין די כרמים, וראיתם, דארט איז דא beautiful beautiful vineyards, איינער געווען דארט אין שילה, gorgeous gorgeous vineyards איז דא דארט, ס'איז דא אפאר גוטע wineries דארט, מיט מיט גיין צו די trip, די שילה winery, די גבעות winery, ס'איז דא gorgeous gorgeous wineries, און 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 ממש גוטע וויין מאכט מען דארט, anyway. וראיתם, והנה, אם יצאו בנות שילה לחיל במחולות, ווען זיי גיין די בנות שילה, און ארויסגיין טאנצן, ווייל ס'איז א חג, און א חג טאנצט מען, ויצאתם מן הכרמים וחטפתם לכם איש אשתו, איז יעדער איינער גייט כאפן א פרוי, מבנות שילה, והלכתם מארץ בנימין, עס נעמען די פרויען, עס kidnap ן, אריבערגיין borders, federal crime, יא, עס אריבערגיין. Borders צו בנימין. דאס איז איין מינוט, so far so far so good. יעצט בעצם איז איז דאס איז די solution, meaning again, זייט ווען איז kidnapping א solution? נאר אין פלגש בגבעה. און און. ניין! נאכאמאל, קענסט גיין, דו דארפסט פארשטיין אבער נישט דא אזא זאך, אין די וועלט אמאל נישט דא אזא חתונה מיט א מיידל, זאלסט גיין רעדן מיט איר טאטע. אויב איר טאטע לעבט נישט גייסטו רעדן מיט די ברידערס. נישט דא קיין מיידל וואס איז לא ידעו משכב זכר וואס דו קענסט גיין רעדן מיט. און איינער וואס יא איז א קדיישו. נישט דא אזא זאך. אה, והיה כי יבואו אבותם אחיהם לריב עלינו, so דא רעדן לכאורה די בני בנימין איינער צום צווייטן, זיי זאגן okay, let's work out this plan, דא רעדן 200 מענטשן, די אנדערע 400 זענען בסדר, בונה בנין עד, beautiful. So די 200 מענטשן האבן דא א meeting און זאגן אזוי, כי יבואו אבותם אחיהם לריב עלינו, זיי זאלן קומען fight ן מיט אונז, ואמרנו אליהם, by the way, וואס איז, וואס גייט זיין זייער concern? ניין, זייער concern איז נישט אז עס kidnap מיין טאכטער, זייער concern איז זיי האבן מורא אז אונז זעמיר עובר אויף די שבועה, און ממילא איז זיי ווילן, קיינער וויל נישט ארור נושא ביתו לבנימין, איז ואמרנו אליהם חנונו אותם, שענק זיי צו אונז, כי לא לקחנו איש אשתו במלחמה. אונז איז דאס א ביטערע שווערע פסוק צו ליינען plain, אבער די משמעות דא לכאורה sound ווי ער זאגט אזוי, אונז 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 קומען נישט דא מיט תורת מלחמה, אונז זעמיר נישט געקומען דא, דאס איז נישט prize פון א מלחמה, דאס איז נישט קיין אשת פאסטויער, אונז זענען נישט מזלזל אין זיי, אונז זענען נישט קיין שבועת חרב, right? און און דאס איז נישט קיין אקט פון מלחמה, כי לא אתם נתתם להם, ווייל ענק האבן זיי אונז נישט געגעבן כעת תאשמו. יא, יעצט again, וואס די פסוק זאגט ווייס איך, איך ווייס נישט ווי אזוי ער זאגט עס אבער, ס' sound ווי ער זאגט דא אזוי, פשט איז אזוי, אונז אונז האבן עס. אה, right, so ס'קען זיין אזוי ס'קען זיין אזוי אויך. So ס'קען זיין כי לא לקחנו איש אשת במלחמה meaning זיי זענען זיך מסביר, אונז האבן נישט געטראפן אין יבש גלעד א פרוי, איז אזוי, איי מצד ענקער שבועה איז לא אתם נתתם להם כעת תאשמו, ענק האבן זיי נישט געגעבן אז די אז די אשם זאל זיין אויף ענק, ממילא ענק זענען אשם free, right? ענק זענען אשם free ווייל לא אתם נתתם, און ממילא חנונו אותם. ויעשו כן בני בנימין וישאו נשים למספרם מן המחוללות אשר גזלו, וואס זיי האבן געגזלט, יא, meaning there's no sugar coating, זיי האבן געגזלט פרויען מן המחוללות וואס האבן געטאנצן innocent מיידלעך, וואס זענען געקומען טאנצן אויף א פעסטיוואל, קענסט דיך פארשטעלן, זענען געקומען מיט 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 תופים ומחולות, טאנצן דארט לפני השם, ס'איז געווען א beautiful festival, און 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 וילכו וישובו לנחלתם ויבנו ערים וישבו בהם, ויתהלכו משם בני ישראל בית און נאכדעם אזוי, גאנץ כלל ישראל געקענט אהיים גיין, יעדער איז געגאנגען איש איש לשבטו ולמשפחתו, און יעדער איז געגאנגען צו זיין שבט און זיין משפחה, ויצא משם איש לנחלתו, און יעדער איינער איז ארויס געגאנגען, און און זענען אויך געגאנגען צו by the way, און און די מפרשים זאגן דא אז להודיע אז קיינער, ס'איז דא אסאך territory אין בנימין, יא, ווייל צענדליגע צענדליגע שטעט אין בנימין וואס זענען empty, אבער שטייט דא ניין, אז יעדער איז געגאנגען לשבטו ולמשפחתו און אויך לנחלתו, און זיי האבן נישט גענומען advantage פון די situation דווקא ווייל זיי האבן געוואלט אז בנימין זאל צוריק ווערן אויפגעבויט, און ביום ההוא המלך בישראל יהושע בן אביעזר, וואס דאס ענדיגט גאנץ ספר שופטים, גאנץ תקופת השופטים, וואס איז א זייער א לאנגע תקופה, איבער 300 יאר, 300 plus יאר, א ריזיגע תקופה וואס איז וואס איז defined for the better און for the worse, by the fact אז אינו מלך בישראל יהושע בן אביעזר, און דאס איז די introduction פון ספר שמואל, וואס דאס גייט ברענגען די ערשטע מלך, by the way וואס איז וועלכע שבט? שבט בנימין. יא? So אז נישט אזוי לאנג שפעטער. אפשר וואס 50 יאר שפעטער? נישט נישט לאנג גענוג. ניין, ס'איז absolutely דא א סטיגמע, נישט דא לאנג גענוג עס זאל נישט זיין קיין סטיגמע, פארקערט, די אייבערשטער האט דווקא בוחר געווען, אויב די point איז צאמצוברענגען אלע שבטים, by the way סתם נאך א נקודה. Right, יא ניין ניין, די פשטות ביסטו גערעכט, די פשטות איז אז ס'איז געשען 300 יאר, און פארוואס שטייט עס דא צום סוף פון די ספר? וועגן ס'איז אן הקדמה, וועגן עס איז א דאס, יעצט יא, גערעכט, ס'איז דא מפרשים וואס לערנען אנדערש, אבער די פשטות ביסטו לכאורה גערעכט, אז דאס איז יא געשען. נאנט צו אנהייב ווייל פנחס בן אלעזר, אבער די וואכעדיגע פרשה, פנחס בן אלעזר לעבט נאך, right? יא so פנחס בן אלעזר איז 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 איין מינוט, לאמיך נאר געוואלט איין נקודה אויסשמועסן דא, אז יבש גלעד זענען אינטערעסאנטע מענטשן, שאול המלך איז געווארן מלך פארוואס? פארוואס וואס איז געשען? ניין, וואס איז געשען? די אייבערשטער האט נישט געוואלט א מלך. וואס איז געשען? אז נחש מלך בני עמון האט דערקלערט מלחמה אויף יבש גלעד. נאר אויף יבש גלעד, נישט אויף כלל ישראל. so, ס'איז געווען מענטשן אין יבש גלעד וואס קען זיין זענען נישט די זעלבע מענטשן וואס זענען געווען פריער. so אנדערע בני מנשה האבן אריינגעמופט אין יבש גלעד, און די מלך בני עמון האט געטרעטנט נאר זיי. און וועגן זיי איז געווען א מלך, און די מלך איז געווען פון שבט בנימין. צו protect ן יבש גלעד. דאס איז זייער, און ultimately די יבש גלעד מיט שאול האבן א אינטערעסאנטע relationship. Anyway. ס'דא נאך א אינטערעסאנטע זאך, איך מיין legend has it אז ווען סנחריב האט פארטריבן די צען שבטים, ווער איז איבער געבליבן? יהודה מיט? בנימין. בנימין. דאס מיינט אז מ'האט כמעט eradicated בנימין און די ענדע איז ער געווען פון די איינציגסטע. און יא. So, איז אזוי. יעצט. ווי זעמיר אונז טאקע? ווי זעמיר אונז דא? So ערשטנס יא אונז האמיר געענדיגט בשעה טובה ומוצלחת. און איז אזוי אונז זעמיר אידן, אידן זענען פון יהודה. על כל פנים איז די זאך איז אזוי. יא אויך. יעצט איז אזוי, למעשה ווי מ'שטייט דא איז, מ'שטייט נאך, יעצט וואס זאג איך איז יעצט אזוי, אונז האמיר געענדיגט די מעשה פון שופטים אביסל אויף א negative note, און די אמת איז, דאס איז די worst case scenario, פילגש בגבעה איז אי לאו מוראה של מלכות איש רע חיים בלעו, און און די fact פון אן א סיסטעם פון א מלך איז, נישט נאר אז ס'געשעט אזא crisis, נאר יעדע solution וואס דו גייסט ברענגען פאר די crisis, ווייל די original crisis איז געווען א רוחניות'דיגע crisis, און דאס זענען, ס'איז געווען, פשט איז אזוי, די solution פאר די ערשטע זאך איז געווען מלחמה מיט דאס, genocide one, genocide two, kidnapping, דאס איז no matter what you do, אפילו גייסט אריין אין די details אין די מעשה, יעדער איינער אין די מעשה וואס פרובירט צו salvage ן עפעס, מאכט ווידער ערגער, ער פרובירט צו מען זאל נישט נעמען זיין גאסט, איז געט ער די פילגש, יעדער איינער איז guilty, again א מעשה וואס קיינער נישט innocent, און ס'ווייזט זיך א society וואס אין certain areas איז rotten to the core, on the other hand, ס'איז דא דא א געוויסע עלעמענט פון brotherhood וואס כלל ישראל האט. ס'דארף נעמען א trauma ווי פילגש בגבעה עס אויפצווועקן, אבער ס'איז דא די עלעמענט פון אחים, און די אחים cross ט אפילו צו בנימין, so די אחים exist, מ'דארף נאר, וואס די מלך טוט איז, די מלך ברענגט עס צאם, פארוואס דארף מען א מלך? א מלך ברענגט צאם די וואס, די וואס, די וואס וואוינט, יא יעצט, יעצט איז דא, יעצט איז דא, יעצט איז געווען basketball season האט זיך געענדיגט, יעצט איז דא ספארט, די soccer right? יא, חלילה, איך רוף עס נישט פוטבאל. ס'איז דא די soccer יעצט אין די גאנצע וועלט, יעצט איך בין נישט involved, ברוך השם איך watch נישט, איך האב נישט קיין שום חלק אין די גאנצע זאך, בעיקר ווייל ס'איז, בעיקר ווייל ס'איז soccer, אבער איך טו נישט אין די גאנצע זאך. אבער, וואס איז די ווארט פון ספארטס? מ'דארף עס אמאל אדורכטון, די וועלט איז נישט משוגע. אויב ס'איז דא אפאר ביליאן מענטשן וואס טוען עפעס, און דו שטייסט אין די זייט און דו זאגסט זיי זענען אלע משוגע, יא זיי זענען אלע משוגע. אבער על כרחך, ס'איז דא עפעס דא וואס איז פארבינדן מיט די עומק פון human nature, וואס דאס איז expressed אין ספארטס. און איך מיין ס'איז זייער connected מיט די fact אז ס'איז נישטא קיין מלחמות באופן כללי היינט, ווייל אמאל האט מלחמה דאס אסאך provided אסאך פון די need וואס וואס א וואס א וואס א וואס א וואס א ספארטס team האט. ס'דא איין קשיא ס'איז דא. די בערלין Olympics פון 1936 איז. ס'איז נישט ס'איז נישט ס'איז נישט נאכאמאל איך זאג נישט אז ס'עקזיסט אן דעם, אבער איך זאג אז ס'איז ניצט די זעלבע די זעלבע די זעלבע ס'נעמט advantage פון די זעלבע זאכן, און אמאל איז אין הכי נמי, ס'איז די זעלבע ס'איז די זעלבע חולשה, מ'קען גיין אין מלחמה, איז דעמאלטס די quarterback דיין general, און דעמאלטס די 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 brotherhood די camaraderie די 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 identity, יא פשט אזוי, די identity פון א מענטש, אויב דיין identity איז נאר דיך, איז דאס איז ס'איז אונז זעמיר נישט געבויט אזוי, אונז קען מען נישט לעבן אזוי, איז וועגן דעם דיין identity דארף extend ן צו עפעס beyond דיך, גרעסער ווי דיך, און און so ווען ס'איז דא א מלך, און ס'דארף אבער די ס'דארף אנקומען ערגעץ, די identity דארף land ן אין עפעס, so עכט עכט איז אזוי, די פלאן און די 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 ideal איז אז דאס זאל זיין די אייבערשטער, דאס זאגט גדעון פאר כלל ישראל, אז ניין, איך גיי נישט זיין ענקער מלך ווייל די אייבערשטער איז די מלך. און די אייבערשטער איז די מלך, און ממילא אונזער shared identity איז אין דעם אז אונז זעמער עבדי השם, און אונז זעמער בנים אתם להשם אלקיכם, און אלעס וואס מיר, אלעס וואס אונז דארפן איז דא אין די בית המקדש, איז דא אין אונזער עבודת השם, איז דא אין די relation וואס מ'האט מיט די אייבערשטער דורך די נביא, און ממילא די מלך איז, מ'דארף עס נישט האבן. יעצט צו מ'דארף א political technical, ס'איז א technical זאך, אזוי ווי מ'דארף נישט קיין plumber וואס ער זאל זיין די אבי אבות פון כלל ישראל ווייל ס'איז א technical זאך, איז פיין, general זאל מען דארפן אזוי ווי תקופת השופטים. אין יענע sense איז תקופת השופטים א מורא'דיגע תקופה אין כלל ישראל אז ס'איז נישט דא קיין political leadership. ס'איז נישט דא די, און משה רבינו אויך, מ'דארף פארשטיין וואס דאס מיינט. משה רבינו האט נאר די וואכעדיגע פרשה, די וואכעדיגע פרשה דארף מען רעדן דערפון. משה רבינו האט איבערגענומען יהושע, האט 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 אוועקגעשטעלט יהושע. יהושע'ס דזשאב איז אשר יצא דבר אשר יבוא לפניו. דארט הייבט זיך אן און ענדיגט זיך זיין דזשאב. יהושע איז נישט, איז נישט קיין political leader, ער איז א military leader. משה רבינו איז, משה רבינו איז עפעס אנדערש. משה רבינו איז איז עפעס אנדערש. אבער יהושע איז א military leader. און וועגן דעם יהושע נעמט נישט אויף קיין ממלא מקום. פארוואס? ווייל כלל ישראל דארף נישט קיין political leader, כלל ישראל דארף נישט האבן די די אבי אבות, אונז האבן דאס אין די אייבערשטער און די נביא וואס represent די אייבערשטער אויכעט, א נביא it's never about him, it's about the office, זיין אפיס, so א נביא גייט קיינמאל נישט זיין אויף די currency, right? ווייל א נביא פארשטייט יעדער איינער represent די אייבערשטער. וועגן דעם די מחשבה אין תקופת השופטים איז אז מען דארף נישט, און די אמת איז תקופת השופטים אפילו אונז זעהן מיר די די low lights, נישט נאר די highlights, right? די low darks, so אונז זעהן מיר די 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 אלע dark episodes, overall כלל ישראל האט קיינמאל נישט געהאט אזא peaceful era ווי תקופת השופטים. אויב דו גייסט נעמען אלע יארן און צווישן אלע שופטים און דו גייסט combine ען די יארן וואס איז געווען וישקוט הארץ, איז פון מתן תורה ביז היינט איז נישט געווען אזא concentrated תקופה פון רואיגקייט ווי תקופת השופטים, and you would never guess it פון ליינען ספר שופטים, ווייל ספר שופטים זעט אויס ווי די extreme opposite, אבער דא איז ותשקוט הארץ ארבעים שנה, דא ותשקוט שמונים שנה, נעמט צאם אלע די ארבעים ושמונים קומט אויס אז בערך 300, let's say 250 פון 300 plus יאר איז געווען שטיל. פארוואס איז געווען שטיל? ס'איז געווען שטיל ווייל יא, כלל ישראל האט געהאט זייערע ups and downs אז זיי האבן אז זיי האבן regressed every now and then נאך די השפעה פון די שופט איז אראפגעגאנגען, אבער פאר ריזיגע תקופות איז כלל ישראל געווען עובדי השם אן קיין סארסער און וועגן דעם ס'איז געווען נביאים, ס'איז געווען שופטים, ס'איז געווען political leaders וואס מ'האט זיי געדארפט האבן, און דאס איז די ideal פון פון אין מלך בישראל. יעצט, און אין יענע context איז שמואל ווערט ברוגז ווען מ'וויל אויפנעמען א צווייטן. א מלך, ווייל א מלך קומט replace ן, אזוי ווי גדעון האט דאס געזאגט, א מלך קומט דאס replace ן. און אויב די fact אז כלל ישראל וויל א מלך, איז reflect אויף די fact אז כלל ישראל קען שוין נישט identify ען מיט די אייבערשטער אלס השם אלהיכם מלככם. איך דארף האבן א מלך ככל הגוים, איך דארף האבן א quarterback אזוי ווי יעדער איינער האט. איך דארף קענען טראגן זיין jersey, איך דארף קענען ארומגיין, איך דארף קענען קלאפן פאר אים, איך דארף אים זען, איך דארף אים, איך דארף. יעצט, on the other hand אבער, מען קען נישט deny ען, און פילגש בגבעה און פסל מיכה demonstrate דאס, און נישט נאר דאס, די downward spiral פון גאנץ ספר שופטים, מיט אלס וואס מען האט געזאגט פריער איז אמת, ס'איז דא א downward spiral אין די וועג ווי אזוי די שבטים ווערן מער און מער און מער isolated איינער פונעם צווייטן, זיי identify ען נישט איינער מיטן צווייטן, און זיי cease ן, יעצט אפילו לאמיר זאגן זיי זענען עובדי השם אין די interim, אבער זיי זענען נישט קיין ברידערס מער. ס'נעמט א trauma ווי פילגש בגבעה ארויסצוברענגן די brotherhood, אבער אויב מ'דארף אזא גרויסע trauma. איך בין ניין איך בין. איך זע איך מיין איך מיין איך מיין איך מיין אז מ'זעהט על כל פנים די ספר איז זיכער געשריבן געווארן אויף אזא אופן איז so so וואס געשעהט איז און מ'האט דאס גע follow ט בעיקר ביי די בני אפרים, מ'האט געזעהן ווי אפרים איז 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 ציהט אלעס צו זיך אליינס, און זיי און זיי זיי זענען אייביג ברוגז זיי מאכן אייביג trouble, און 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 מ'זעהט שוין פון דבורה בעצם אז ס'איז דא שבטים וואס העלפן נישט, און נאכדעם די די שבטים וואס ארבעטן איינער מיטן צווייטן ווערט ווייניגער to the point אז דער לעצטער שופט וואס דאס איז געווען שמשון האט נישט געהאט מיט וועם צו ארבעטן, ער איז געווען א loner, ער האט געארבעט אליין, און פארקערט די אידן האבן אים נאך betrayed, מ'האט אים איבערגעגעבן צו די גוים, איז אזא situation איז למעשה כלל, קיינער ברענגט נישט צאם כלל ישראל, אויב קיינער ברענגט נישט צאם כלל ישראל, איז ס'גייט ברענגן situations אזוי ווי פילגש בגבעה, כל ישראל ערבים זה לזה, כל ישראל ערבים זה לזה, דאס קענסטו נאר טון אויב אויב כלל ישראל זעט זיך אלס ערבים זה לזה, אבער אויב כלל אויב אויב איז דא א פסל מיכה, meaning אזוי, אויב דו קומסט נישט fight ן פאר מיינעטוועגן ווען איך בין threatened, איז פארוואס זאל איך דיר קומען זאגן אז דו זאלסט אוועקנעמען דיין פסל מיכה? What do I care? כ'מיין, אונז זעמיר, who are you? So, די פראבלעם איז אז דא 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 בעצם, דאס איז די, again, דאס איז די עניגמא פון פון ספר שופטים, אז ס' present א ריזיגע פראבלעם. מיט א מלך איז נישט ideal. אן א מלך איז absolute disaster. Disaster שאין כדוגמתו. און וועגן דעם, די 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 ספק גייט מוכרע ווערן אין ספר שמואל לטובת די מלך. און דאס מ'זעט קלאר אז די מחבר פון ספר שופטים, יהיה מי שיהיה, חזל זאגן עס איז געווען שמואל אליין, איז אין די opinion, און by the way, ס'איז א, ס'איז נישט ironic, אבער שמואל איז דער וואס שרייט אן כלל ישראל אז רע בעיני השם אשר מהלך מ'האט עס געליינט אויף תורה צוויי וואכן צוריק, אז די ערגסטע זאך וואס ענק האבן געטון. Right, meaning אזוי, שמואל שרייבט שופטים, און ער וויינט, יא, meaning דאס איז וואס געשעט אויב ס'איז נישטא קיין מלך, יעצט וויל מען א מלך? ניין, איך וויל נישט קיין מלך, אבער קוק, די, so again, אונז גיימער ארויס פון שופטים מיט אביסל א confusion, ווייל ס'איז א paradox, exactly, ס'איז א paradox, ס'איז און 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 מיט דעם ענדיגן מיר אונז אונזער אונזער דאס פון אז וואס? אז עס איז נישט געווען קיין נביאים אין ספר שופטים, meaning א נביא וואס אויך געקענט. ס'איז געווען נביאים. מ'האט געזען א מלאך השם דא, א מלאך השם דארט, ס'איז געווען א נביא. דאס הייסט איש און שמואל איז אין תקופת השופטים by definition, right? איך פארשטיי, but meaning צו אין די ספר איז נישט געווען קיין נביא וואס האט געקומען וואס איז געקומען זאגן פאר כלל ישראל די. כה אמר השם. עס איז מסתם יא געווען, פארוואס איז נישט געווען? פארוואס זאגסטו נישט געווען? מ'זעט עס? יא, ערשטנס מ'האט עס געזען אפאר מאל, מ'האט עס געזען אין פרק ב', מ'האט עס געזען אין פרק ז', יא, ווען מלאך השם איז געקומען מן הבוכים אל הגלגל, און ער האט אנגעשריגן כלל ישראל וועגן דין עבודה זרה, יא, ס'איז געווען אפאר מאל נביאים. יעצט again, אזוי ווי כלל ישראל האט זייער כסדר זייער relationship מיט נביאים. איז fine, איז יא, און ושלום.